رسول الله حبيب الله نبي الله شفيع الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Segala puji bagi Allah subhanahu wa ta'ala yang senantiasa melimpahkan rahmatnya kepada kita semua. Mudah-mudahan nikmat ini senantiasa berkesinambungan sehinggalah kita berjumpa dengan Allah subhanahu wa ta'ala di dalam keadaan redha kepada kita. Salawat dan taslim kami cucurkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat ini segala usaha kita dapat diberkati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, malam ini kita akan melanjutkan pelajaran kita pada kitab yang ditulis oleh Al-Imam Al-Qadhi Abu Syuja' Ahmad ibn al-Husain ibn Ahmad Al-Asfahani rahimahullahu ta'ala في كتابه الغاية والتقريب في الفقه الشافعي atau yang dikenal Matnu Abi Syuja'. Biasanya orang yang nak menjadi faqih, mutafaqih, mengenal secara keseluruhan dan secara umum daripada mazhab Al-Imam Syafi'i, biasanya orang membaca kitab ini dan menghafalnya. Matan dia punya kesimpulan-kesimpulan garis poin-poin yang ada di sini, kerana yang di bawahnya itu ada syarah secara ringkas dan dalil-dalil daripada Al-Quran was Sunnah di sini diutarakan oleh Profesor Dr. Mustafa Dib Al-Bugha. Sebenarnya matni Abi Syuja' ini banyak ulama yang mensyarahkan, tetapi kita fokuskan dulu pada matan dia, poin-poin yang penting. Kalau kita kuasai, insya-Allah kita menjadi orang yang pakar dalam bidang fikih insya-Allah taala dalam mazhab Asy-Syafi'i. Dalam kitab ini kita sudah selesai menjelaskan tentang benda-benda yang dapat kita pakai berwuduk, seperti timba, cawang, yang mana dijelaskan bahawa semuanya boleh digunakan kecuali tempat air yang terbuat daripada emas dan perak, tak boleh. Nah, kemudian pada malam ini kita akan masuk dalam permasalahan yang baru, yaitu penggunaan siwak. Ini bukan siwak lah, ini saya pakai untuk cambuk jin. ini untuk cambuk jin saja, nanti orang sakit ni siwak. Tapi kalau seandainya boleh digunakan untuk siwak, ya kan, mudah, saya rasa tak ada masalah. Sebagaimana akan dijelaskan. Jadi permasalahan yang kita akan tangani malam ini adalah masalah siwak.
Dalam mazhab Syafi'i dikatakan wasiwaku mustahabbun fi kulli halin. Penggunaan siwak itu adalah mustahab, disunatkan. Fi kulli halin, dalam segala hal, illa ba'da zawali lis-shaimi, kecuali sesudah tergelincirnya matahari, dianggap makruh. Kita sudah banyak jelaskan bila mana alim ulama dalam bidang fikih mengatakan sunnah berarti lawannya otomatik makruh. Sudah, itu kaidah sudah tuh. Kalau dia mengatakan wajib, lawannya adalah alatul haram. Hukum hakam itu terdapat daripada empat ini: wajib, sunnah, haram, makruh. Di tengah-tengahnya dikatakan mubah. Okay? Kadang hukum itu daripada wajib boleh menjadi sunnah, melihat situasi daripada orang yang ditaklifkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada orang satu permasalahan dia boleh jadi wajib, boleh orang lain sunnah bagi dia. Tengok situasi dia. Selama dia tidak berkaitan dengan hukum akidah, kecuali kalau darurat, ya kan? Orang disuruh mengucapkan kalimat kafir. Masalah orang-orang yang di Syria disuruh sujud kepada gambarnya Bashar Assad masalah, kalau tak dia akan ditembak, ya, sujud sajalah. Zahirnya kekafiran, tetapi Allah memberikan rukhsah. Tak ada masalah. Dia sujud tetapi hatinya bergantung kepada Allah. Tetapi kalau seandainya dia tidak mau sujud dan dia ditembak, mati juga, mati syahid. Iyalah. Kalau dia mesti lagi nak rindu lagi nak hidup, ya kan? Sayang kereta dia, baru beli Mercedes, ya kan? Nak tunduk ni macam mana? Susah Mercedes aku ni, tujuh salah. Sayang Mercedes dia. Itu lain masalah lah. Saya tengok anak dia, selama dia hatinya bergantung kepada Allah, dia tidak murtad, dia terpaksa. Tetapi kalau dia tidak mau sujud dan dia ditembak, dia mati syahid otomatik. So ini berkaitan dengan akidah, berkaitan dengan akidah. Nah, jadi kadang hukum itu menjadi wajib pada seseorang, kadang menjadi sunnah, kadang menjadi haram, kadang menjadi makruh, kadang menjadi mubah. Tengok dia punya situasi macam mana. Jadi itu pentingnya belajar fikih, mengikut melalui orang alim yang pernah mengkaji fikih itu melalui usul fikih dan al-qawaidul fiqhiyah. Kita ada namanya usul fikih, ada namanya al-qawaidul fiqhiyah, ada namanya ad-dawabit al-fiqhiyah. Nah, nak jelaskan ni habis waktu nanti. Kita ada belajar pada waktu lain. Nah, jadi siwak ini adalah penggunaannya sunnah dalam semua hal, kecuali sesudah tergelincirnya matahari bagi orang yang berpuasa. Dianggap makruh. Kalau seandainya dia yakin pakai siwak sesudah tergelincir matahari, dia boleh masuk abu-abu dia, ya kan? Dan dia biarkan, boleh batal puasa. Kalau tertelang tak sengaja, insya-Allah Allah maafkan, ya kan? Sebab itu dia tidak sengaja, tetapi tidak digalakkan. Makanya sesudah tergelincir matahari tidak digalakkan menggunakan siwak, terutama siwak yang sudah lama, bukan yang segar, ya kan? Tetapi sebenarnya permasalahan, apakah kita menggunakan siwak hanya yang terbuat daripada kayu? Kayu pun banyak juga. Yang paling hebat adalah syajaratul arak, yang biasa kita pakai, yang sedap tu, kita trek macam burus gigi pula, ya kan? Pakai, ya kan? Sini, sana, ya kan? Gini lagi, ya kan? Marah jinnya nanti. Tadi bukan jin. Boleh juga setelah itu
kan? Kan? Siwaknya. Tapi sekarang ni pengkaji-pengkaji moden dalam bidang fikih, dia tanya, kenapa kita disuruh menggunakan siwak? Apakah waktu kita disuruh menggunakan siwak, dia merupakan ibadatun ma'qulatul makna atau ghairu ma'qulatil makna? Ada makna ibadah yang dia punya maslahat dapat dipahami, akal fikiran dapat mencerna, ya kan? Saya sekarang ni bundur gigi, gosok gigi supaya bersih saya punya gigi, biar putih, baunya sedap, maslahatnya nampak, supaya bakteria tidak masuk di dalam. Maqulatul makna, akal fikiran dapat menerima bahawa dia maslahatnya luar biasa. Tetapi ada juga ibadah ghairu maqulatil makna, akal fikiran tidak akan mencerna. Seperti kalau kita menyapu al-khuf yang stokin daripada kulit itu, ya kan? Kalau kita nak sapu, kita sapu di atas. Ini kaki ini kan, sapu gini. Kata Imam Ali, seandainya ugama itu dibina daripada akal fikiran, tidak masuk akal kita gosok di atas, bawalah, ya kan? Masuk akal. Tapi ini dianggap ibadatun ghairu ma'qulatil makna, ibadah yang akal fikiran tak boleh mencerna. Litta'abud, tunduk saja. Tapi berus gigi ini untuk sedap bercakap, bau wangi, kan? Terutama bagi orang yang sudah suka berceramah di halayak ramai dengan masyarakat, ya kan? Berjumpa dengan masyarakat. Tidak makul dia bercakap giginya penuh dengan keju, ya kan? Bawang putih, bawang merah, biasa kita orang Badui kadang dia kan, dia sedap saja. Dia sudah cakap tu, dia bawang putih yang sudah lama dikeluar, kena kita punya muka, ya kan? Jadi mesti digosok, maqulatul makna, diterima. Siwak ini apakah dia dianggap ibadah maqulatul makna atau bukan maqulatul makna? Dikaji dia maqulatul makna. Berarti apa dia punya matlamat kita disuruh menggunakan siwak? Kata ulama, kita disuruh menggunakan siwak supaya bersih, ya kan? Kalau begitu saya boleh menggunakan semua alat yang dapat membersihkan gigi saya. Tidak semestinya kayu siwak daripada arak, ya kan? Tetapi tentunya yang lebih baik kayu yang dipakai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, syajaratul arak. Dan dokter sudah meneliti bahawa dia mempunyai unsur yang dapat menjadikan kita punya perut ni sehat dan makanan cepat dicerna. Kajian kedokteran. Dan Rasulullah SAW mengatakan orang yang menggunakan siwak ini, ya kan, dapat menjadikan Allah Subhanahu wa taala redha kepada dia, dan pada akhir hayatnya mudah dicabut nyawanya, ya kan? Pertanyaan, apakah karena terdapat satu rahasia pada kayu itu? Walau memang penggunaan itu hanya di zaman Rasulullah. Sekarang dunia sudah modern, macam-macam dia berus gigi. Ada yang bengkok, ada yang lurus, ada yang sedikit yang halus, mengikut kesenangan masing-masing dan kemampuan kita punya gusi untuk menahan berus gigi, ya kan? Kan kalau kita ke dokter tengok gigi, pakai ini, pakai berus gigi begini, pakai begini, kan? Tu. Jadi sebagian ulama mengatakan kalau memanglah seperti siwak ini matlamat dia adalah untuk kebersihan mulut kita, ya kan? Dan dia daripada ibadah ma'qulatul makna, ibadah yang akal fikiran boleh mencerna, jadi semua boleh dipakai. Pakailah berus gigi yang bagus. Kemudian dikasih lagi obat gigi yang daripada siwak. Sekarang ada kan? Ada dia punya obat gigi itu daripada siwak. Apa salahnya sekalian kita beli juga itu, untuk menggunakan alat modern dan ada alat tradisional, ya kan? 2 in 1, ya kan? Pahalanya banyak tuh.
Pahalanya banyak. Tapi yakin bahwa obat gigi itu tidak ada unsur benda-benda yang haram. Sebab musuh Islam pasti nak masukkan benda yang haram juga. Dia sudah tahu kalau kita menggunakan benda yang haram, susah kita nak berzikir. Dia nak masukkan juga, iblis masih hidup lagi. Dia mau juga masukkan benda-benda yang apa namanya, yang menjejaskan keimanan kita. Ya kan? Mesti yakin tak bahwa obat gigi itu tidak ada lemak babi. Sebab babi ini dari semua anggota badan dia, semua yang ada di babi adalah najis mughallawah, najis kelas berat. Ya kan? Iblis pandai. Dia suruh beberapa syarikat supaya menggunakan benda-benda yang haram. Masalah tu. Jadi mesti yakin. Tentunya kalau siwak kita gunakan, tentunya kita sudah selamat, ya kan? Siwak dan memang dia memang kehebatan siwak ni, terutama siwak al-arak, luar biasa dia punya kayu, ya kan? Tapi kita tengok juga sekarang ni, artinya bunuh gigi yang memang kita yakin bahwa dia daripada 100% daripada benda yang halal, insya-Allah dia mampu untuk menghilangkan yang di celah-celah gigi, ya kan? Tapi apa salahnya? Kata sebagian ulama, pertamanya kita menggunakan siwak dulu, ikut Rasulullah SAW. Kemudian ambil berus gigi, kan? Kita guna dua, semua kita guna. Apa salahnya? Nah, so kita nak ikut Rasulullah SAW. Segala apa yang datang daripada Rasulullah semuanya baik. Jadi ada yang mengatakan dia sebenarnya terpulang kepada niat. Kalau kita menggunakan berus gigi itu sebagai ganti daripada siwak, insya-Allah dapat pahala, ya kan? Dapat pahala. Tapi bagaimana dengan hadis yang akan datang? Dia katakan laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwaki 'inda kulli wudu'in. Seandainya saya tidak memberatkan atas umat saya untuk menggunakan apa namanya, siwak, maka saya perintahkan dia pada setiap dia berwudu. Satu riwayat yang mengatakan laula an asyqa ala ummati, seandainya saya tidak memberatkan atas umat saya, la amartuhum bisiwaki 'inda kulli salatin, niscaya aku memerintahkan mereka untuk menggunakan siwak waktu sembahyang. Riwayat yang pertama mengatakan waktu berwudu, riwayat yang kedua mengatakan waktu dia sembahyang. Macam mana nih? Sebagian ulama waktu dia berwudu, ya kan, dia guna siwak dulu. Kemudian waktu nak sembahyang, sebelum takbir, siwak lagi. Kalau boleh itu yang baik. Tapi kita juga tengok masyarakat kita. Kalau negara Arab itu soal biasa. Kalau kita di Melayu kemungkinan kurang boleh terima lagi. Keluar dia punya berus gigi, kan? Boleh orang berdosa, ya kan? Boleh orang jijik. Ya kan? Kadang gitu orang Melayu biasa lah. Tengok apalagi siwaknya panjang-panjang dan dia sudah lama tidak dibersihkan, kan keluar. Jadi orang takut pula tengok, ya kan? Jadi kata sebahagian ulama, dengan adanya berwudu itu merupakan syarak daripada pelaksanaan sembahyang, ya kan? Dia syarak. Dan dia sebahagian daripada sembahyang, maka cukuplah kita menggunakan siwak waktu kita berwudu. Karena kalau kita menggunakan siwak waktu kita berwudu, sama halnya waktu menggunakan siwak waktu sembahyang, ya kan? Selesai masalah. Jadi kalau kita menggunakan siwak untuk sembahyang waktu kita berwudu, kata ulama, insyaallah sudah laksanakan, kita sudah melaksanakan dua hadis ini. Kan orang tidak meninggalkan hadis. Macam mana? Ini dua hadis ini. Kalau kita hanya untuk waktu berwudu saja, macam mana waktu sembahyang? Ya kalau mampu untuk bersiwak waktu berwudu, waktu sembahyang juga, alangkah baiknya.
Namanya khurujan minal khilaf, supaya kita keluar daripada percanggahan ulama. Sebab tidak ada yang menantang bila mana kita menggunakan siwak waktu kita berwudu dan bila mana kita menggunakan siwak waktu sembahyang. Cuma permasalahannya, boleh enggak kita sekali saja menggunakan? Sebagian ulama mengatakan boleh, yaitu batu berwudu. Karena wudu ini merupakan syarat daripada sahnya sembahyang. Orang tak berwudu, mana boleh? Mana boleh sah dia buat anu? Kecuali dia dalam keadaan darurat dia menggunakan tayamum. Itulah pula masalahnya, ya kan? Jadi katanya itu mestilah dia berwudu dulu. Mesti ada wudu, mesti suci daripada hadas al-asghar, apalagi al-akbar. Jadi itu katanya kalau kita sudah menggunakan siwak di waktu berwudu cukuplah. Tapi kalau dua-dua tak ada masalah, ya kan? Tapi kita tengok juga situasi dan kondisi di mana kita berada. Kadang orang tak terima, masyarakat kita tak terima lagi. Tetapi kalau masyarakat kita menerima, dalam satu masjid itu semuanya guna siwak, ya kan? Ya kan? Kalau di Indonesia macam-macam masjid. Masjid Muhammadiyah, Masjid NU, Masjid Tabligh, masjid macam-macam masjid. Kemungkinan satu waktu tu pada waktu yang sama 5 masjid semuanya azan semua. Allahu Akbar. Di sini tak. Jadi tengok keadaan. Kalau tabligh tu menggunakan semuanya siwak, nak jual guna siwak masuk di masjid tabligh. Semuanya rumah Allah Subhanahu wa taala. Di Indonesia gitu. Macam-macam macam-macam terjadi. Jadi itu sudah dijelaskan. Laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwaki 'inda kulli wudu'in. Satu riwayat, dalam riwayat lain, laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwaki 'inda kulli salatin. Nak 2 kali waktu wudu atau waktu sembahyang boleh. Tetapi kalau nak ikhtisar, gunakan sekali saja, maka gunakanlah waktu wudu, ya kan? Sebab wudu itu sebagian daripada pelaksanaan sembahyang. Habis cerita. Jadi pelaksanaan menggunakan siwak ini adalah mustahabun. Di sini dianggap dia sunnah. Tapi kalau kita tengok hadis itu seakan-akan dia sunnah muakkadah. Laula an asyqa, ya kan? Ala ummati la amartuhum bisiwaki. Hadis menunjukkan zahirnya dia adalah sunnah muakkadah. Tapi di sini juga akan dijelaskan bahawa dalam 3 hal, wa huwa fi 3 mawadhi'ah ashaddu istihbaban. Dalam 3 tempat dan waktu sangat-sangat digalakkan. Maksudnya sunnah muakkadah, ya kan? Saya tak baca lagi syarahnya di bawah, kita akan baca nanti. Pertama, inda taghayyuri al-fami min azmin wa ghairihi. Min azmin alif zai mim, min azmin wa ghairihi. Pertama, bila mana mulut tu berubah dia punya bau, kerana terlalu lama dia diam, tidak makan, tidak minum, ya kan? Terutama orang yang berpuasa lah. Kedua, wa indal qiyami minan naumi, waktu kita bangun tidur. Itu digunakan anulah. Kita guna siwak itu sangat muakkadah. Bangun saja kita guna. Orang yang punya siwak di kocik dia sudah ada. Tapi kata ulama-ulama yang yang menjaga kesihatan, sebaiknya setiap menggunakan tu biarlah dicuci, ya kan? Jangan sampai kita buka dari kocek, ya kan, lebih berbau daripada mulut. Masalah juga, ya kan? Lebih masalah juga. Ya kan, tempat-tempat lain, kalau dengar sebagian negeri itu kita tahu sebutkan, dia buka dia punya siwak, siwaknya dulu berbau. Kemudian mulutnya lebih dan lagi. Jadi katanya sebaiknya setiap kita menggunakan kita cuci, ya kan? Islam ini cantik. An-nadhafatu minal iman. Bersih itu sebagian daripada iman. Allahu Akbar. Tempat yang ketiga ini kita digalakkan sangat untuk menggunakan siwak, yakni sunnah muakkadah,
wa indal qiyami ila sholati, waktu kita nak sembahyang. Tentunya tadi kita sudah bahas, yaitu waktu kita berwudu artinya kita nak sembahyang, ya kan? Itu ada yang menjelaskan demikian. Tapi kalau nak juga laksanakan semuanya, nak mempunyai derajat di syurga yang banyak, yang tinggi, ya kan? Nak bersama dengan Rasulullah, semua ada derajatnya. Guna dua-dua, waktu dia berwudu dan waktu dia sembahyang. Dan khurujan minal khilaf, keluar daripada percanggahan ulama. Ada yang mengatakan mesti juga waktu wudu, mesti waktu guna dua-dua. Habis cerita. Habis cerita. Nah, jadi tadi itu mustahabun fi kulli halin. Kenapa mustahabun fi kulli halin? Sebab Al-Imam An-Nasa'i, seorang pakar hadis, telah meriwayatkan, dan yang lainnya telah meriwayatkan daripada ibu kita Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, daripada istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan Allah meridai beliau. Apa dia kata? Anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, as-siwaku matharatun lil fam, matharatun lil fami. Siwak itu merupakan mathara. Mathara ini maksudnya sumber kesucian. Lil fami, untuk mulut kita ini. Maksudnya siwak ini luar biasa. Luar biasa. Maka gunakanlah, dan sebagaimana kita jelaskan tadi, bahawa sudah diteliti oleh kedokteran, dalam ilmu kedokteran dia terutama syajaratu al-araq mempunyai unsur-unsur yang dapat menangani kesihatan kita ni, terutama mudah mencernakan makanan, ya kan, menguatkan gusi, katanya menguatkan gusi. Subhanallah, semuanya ada hikmahnya menguatkan gusi. Siwak tu tentunya itu kajian awal. Kita tak tahu nanti setelah setahun 2 tahun ilmu kedokteran berkembang, kemungkinan akan temukan lagi hikmah yang lain. Sebab hikmah Al-Quran dan As-Sunnah ini tidak akan habis sampai hari kiamat. Ada saja ditemukan. Ditemukan. Mardatun lirrabb, sumber keridaan bagi Allah Subhanahu wa taala. Jadi barang siapa yang nak diridai oleh Allah, sering-seringlah menggunakan siwak. Kalau kita boleh menggunakan siwak simpan dalam bentuk volpen, ya kan? Sekarang ini saya lihat daripada Saudi, yang siwak yang segar tu dimasukkan di plastik, kan? Rapat-rapatnya itu sedap tu, dan sudah diukur. Apa salahnya kalau syarikat lagi bikin satu macam volpen tu, ya kan, dimasukkan situ, ya kan, kita kan maju. Sudah digunakan tu, semua dikeringkan, masukkan situ, orang tengok pun sedap, kan? Sebab Islam itu innallaha jamilun yuhibbul jamal, sesungguhnya Allah itu cantik, mencintai kecantikan. Allah senang dengan kecantikan kerana Allah cantik. Naam, Allahu Akbar. Nikmat yang paling besar memandang wajah Allah yang cantik. Allah, tidak ada nikmat yang seperti mana kita nanti insya-Allah mudah kita semua selamat melihat wajah Allah Subhanahu wa taala yang cantik. Allah, lumayan, luar biasa, luar biasa. Nikmat yang luar biasa melihat wajah Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah, mudah-mudahan dengan adanya kita tunduk kepada syariat Allah Subhanahu wa taala ini, kita orang-orang yang terpilih. Makanya kita mesti senantiasa berdoa, Allahumma matti'ni bin nadhari ila wajhikal karim. Ya Allah, limpahkanlah rahmatmu kepada aku supaya saya dapat melihat wajah kamu, ya kan? Sudah, itu terjemahan saya. Jadi as-siwaku matharatun lil fam mardatun lirrabb, rawahu al-Bukhari ta'liqan. Al-Imam al-Bukhari meriwayatkan hadis ini ta'liqan. Kalau kita tengok ta'liqan, maksudnya dia punya sanad daripada awal jatuh.
Langsung sebutkan Rasulullah saja. Itu kalau kita masuk di Google, tulis ta'liqan. Ta'liq artinya komentar. Tapi ini ta'liqan mengikut konsep pakar ahli hadis. Ta'liqan maksudnya hadis itu daripada awal dibuang dia punya sanad. Tidak ada kataan an fulanun an fulanin an fulan atau akhbarni fulanun an fulanin, tak ada. Langsung disebutkan hadis itu daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan hadis al-mu'allaq ini adalah hadis yang lemah. Jadi orang mengatakan kalau demikian berarti ada hadis yang lemah di Bukhari. Dia ta'liqan, dia bilang ta'liqan. Nah, ulama sudah kaji semua hadis yang Bukhari adalah hadis sahih. Begitu pula Muslim. Dalam Bukhari ta'liqan ini Al-Imam Ibnu Hajar Asqalani dalam bukunya Fathul Bari, semua hadis-hadis yang mu'allaq dia sudah temukan sanad dia. Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani yang kita baca bukunya Bulughul Maram, dia mensyarahkan Sahihul Bukhari. Sahih Bukhari banyak mensyarahkan. Syarahan yang paling hebat yang disyarahkan oleh Al-Imam Ibnu Hajar Asqalani. Dia menemukan semua hadis yang mu'allaq yang tidak ada sanadnya daripada awal, yang dianggap hadis dhaif, yang ada dalam Bukhari sudah disambung sanadnya. Jadi tak usah dipertikaikan, dia hadis sahih. Dia hadis sahih karena Al-Imam Bukhari sudah menyambung, Al-Imam Ibnu Hajar sekalian sudah sambung. Datang pengkaji baru, konon-konon dia nak mengkaji balik Al-Imam Bukhari sedangkan pembesar-pembesar hadis sudah kaji. Ini hadis tak ada sanad ni. Saya nak bikin PhD, nak sambung belakang ni. Ni kan. Dia buta-buta, dia bikin laporan. Bukhari banyak hadis lemah. Ini tak ada sanad ni. Semestinya dia tengok ulama-ulama yang telah lalu. Orang-orang mereka itu mengkaji hadis tafsir lillahi ta'ala, habis umur mereka lillahi ta'ala. Ini dia kaji sejam dalam sehari. Ulama tak tidur kecuali letih mengkaji hadis. Al-Imam Ibnu Hajar Asqalani pakar dalam hadis. Sampai bukunya Taqribut Tahdzib beberapa puluh tahun dia tambah kurang sampai dikatakan merupakan kitab dalam Al-Jarh wa Ta'dil yang paling hebat. Dia yang mengatakan bahwa dalam Bukhari tak ada hadis dhaif, yang mu'allaq ini sudah disambung. Jadi pengkaji moden, ya kan, nak mendapat poin derja atau nak mendapat PhD, master, supaya gaji bertambah, ya kan, poin bertambah, naik pangkat, dia buta-buta dia nak bikin laporan tentang Bukhari dan melemahkan Bukhari. Saya rasa orang tu orang tidak ada berkat di dalam kehidupan dia. Ummah Islam Ahlussunnah Jamaah tidak ada hadis dhaif di dalam Bukhari Muslim. Dia semuanya sahih. Kita tak boleh tentang. Mereka itu ummah ulama besar. Ini seseorang yang baru saja bangun tidur, ya kan, tak tahu apa-apa, dia nak mengkritik Al-Bukhari. Dan mengkritik ulama ini sangat berbahaya, menyebabkan kita mendapat su'ul khatimah. Mereka itu pembesar kami yang telah letih membela Islam. Kita ini mengkaji, niat kita lain, nak dapat poin. Setiap tahun mesti ada penilaian di sekolah-sekolah atau universiti. Supaya apa? Supaya kita punya allowance tidak hilang, ya kan? Mereka tak memperhatikan allowance, mereka tak memperhatikan gaji, tapi mereka memperhatikan dakwah Islamiyah lillahi subhanahu wa ta'ala. Saya sengaja menyentuh benda ini kerana banyak sudah orang pengkaji moden yang berani mengkritik Bukhari Muslim. Naam, subhanallah. Jadi jangan tertipu dengan mereka-mereka ni yang pandai berjoget dan berdansa. Naam. Kemudian mengkritik ulama-ulama yang telah lalu yang pakar. Subhanallah. Orang katakan dia manusia juga, boleh salah dan boleh benar, sahih. Tapi ini ummah sudah sepakat. Ummah sudah sepakat. Tidak boleh diganggu-gugat. Sedikit lagi kita akan berhenti. Jadi itu keistimewaan kita bersiwak.
dan kita sudah pertahankan dia punya sanad, jadi tidak ada masalah. Dan kita katakan tadi bahawa dia sunnah muakkadah, sangat-sangat digalakkan dalam 3 tempat tadi itu. Naam. Dan ada lagi hadis yang apa namanya, yang menceritakan tentang fadilah menggunakan siwak ni, yang diriwayatkan oleh al-Imam al-Bukhari wa Muslim. Naam, hadis sahih semua ni daripada penghulu kita Abi Hurairah. Semua sahabat Rasulullah SAW adalah penghulu kita. Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada baginda Rasulullah SAW pernah bersabda, la khulufu. Ini kita akan akhir sini. La khulufu, bukan la khalufu. Yang membaca la khalufu salah tu. La khulufu bi dhammil kha, la khulufu fami as-saimi atyabu 'inda Allah min rihil miski. Sesungguhnya, la itu menunjukkan sesungguhnya. Sesungguhnya la khulufu, perubahan. Famis saimi, mulut orang yang berpuasa, atyabu, lebih baik. Allah. Indallahi, di sisi Allah, di sisi Allah, bukan di sisi manusia, di sisi Allah. Min rihil misk, daripada bau minyak misk. Tentunya pada waktu itu misk yang paling hebat. Nah, ini misk di sisi Allah, bukan di sisi manusia, di sisi Allah. Atyabu, dikatakan bila mana ada perbandingan di dalam Al-Quran was Sunnah, itu hanya untuk mendekatkan pemahaman. Sebenarnya tidak ada perbandingan di sisi Allah dan di sisi manusia, di sisi di dunia dan di akhirat. Yang di akhirat mempunyai undang-undang tersendiri, tak boleh disamakan dengan dunia. Kenapa dikatakan sini ada perbandingan lebih baik? Itu hanya untuk mendekatkan pemikiran supaya manusia boleh memahami. Karena manusia kalau tak memahami, tidak dekatkan kepada pemahaman dia, benda itu tidak didekatkan kepada pemahaman dia, dia boleh ingkari. Jadi syarat memberikan pendekatan. Manusia begitu, bila mana dia tidak cerna, dia tak boleh terima oleh akal fikiran dia. Meskipun akal fikiran dia rendah, dia tak mau terima. Mana ada, tak pernah aku dengar. Dia tak pernah dengar, terus dia ingkari. Itu manusia itu. Itu bahaya tu. Jadi lebih baik daripada rihil misk. Naam. Jadi kalau kita boleh menggunakan siwak, alhamdulillah, berarti kita orang yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Satu lagi saya nak baca daripada Bukhari Muslim juga. Wa rawal Bukhari wa Muslimun wa ghairuhuma an Hudzaifah, daripada penghulu kita Hudzaifah radhiyallahu anhu qala, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idza qama min al-laili yashusu fahu bis-siwak. Yashusu yani yadliku. Rasulullah bila mana dia bangun daripada tidur, maka dia bersihkan giginya dengan siwak. Mudah-mudahan apa yang kami sampaikan ini dapat memberikan manfaat insya-Allah taala dan menjadi jembatan kepada keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Kalau tak kita berdoa. Subhanakallah bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr, innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wa habibna ila al-muslimin waj'al lana lisana sidqin fil 'alamin wafiqna li ta'atik wa khidmati dinik wa 'ala'i kalimatik waghfir lana wa liwalidina
ولآبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منه والأموات وأنزل البركات والسكنات على الحاضرين والحاضرات واقض حوائجهم يا أرحم الراحمين وفق أولادهم وأولادنا وانصر الأمة الإسلامية في مشارق الأرض ومغاربها واحفظ هذه البلدة بروني نجار بروني دار السلام واحفظ سلطانها ووزراءه وسائر بلاد الإسلام وصل اللهم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.